Ҳаҭыр зқәу ажурналистцәа, бзиала шәаабеит. Ишыжәдыруа еиԥш, ааигәа Аԥсны Жәлар Реизара апарламент аделегациа Ҭырқәтәыла иҟан. Делегациа официалла иҟаз хәҩык алан. Сара сназлоу Гәыниа Илиа, Арӡынба Таифун, Логәуа Асҭамыр, Гәымба Дмитри, Бебиа Вианор, Алхас Инџьал. Уахьтәи ҳцара уаразы ҳхы иҭашәаны акәымкәа, уи аԥхьа ҳгәы иҭеижьҭеи акрыҵуан, аҽазыҟаҵара азыҳәан, амҩа ҳақәлаанӡа, Асҭамыр дзыԥхьагылаз агәыԥ цаны иҟан. Уа адиаспора анапхгаҩцәа ирацәажәеит, егьи дасу иидыруаз апарламент ахаҭарнакцәа ирацәажәеит, апартиа ахаҭарнакцәа ирацәажәеит, ажәакала, аиҿкааратә ус мҩаԥыргеит, ашьҭахь ианаа, ацара азҵаара анықәгыла алхрақәа мҩаԥысуан, уахьгьы ааԥхьара ҳаман, зегьы еилаҳагӡарц ҳаӡбеит. Убри амҩа ҳақәлеит, 12 рзыҳәан, ауха ашарԥазы Стамбул ҳтәеит, 13 рзы амш ҳхы ҳақәиҭын, Таифун, егьи адиаспора аиҳабацәеи ирыбзоураны ҳналарга-ҩаларгеит, Стамбул ҳдырбеит, Стамбул уанӡагь сыццахьан. Ари адунеи иаҳҭнықалақьуп ҳәа ирыԥхьаӡон ажәытә, иагьиашоуп, иахьагьы убыс иҟоуп. Уи еиҳау еиԥш ижәытәу ақалақь адунеи аҿы имаҷзар ҟалап, анапы адкылан цәгьа, ну, иԥшӡароуп, уи зымбаз дрыцҳауп. Изхысҳәаауа, аҽны ус ҳаԥсы ҳшьеит, ҳдыршьеит, ҳныҟәеит, ҳдырбеит. Адырҩаҽны алхрақәа мҩаԥысуан Стамбул анҭыҵ, Измит аҿы, Измит, уигьы қалақь дууп, уа аԥсуаа ԥыҭҩык нхоит, насгьы ааигәа-сигәа иҟоу ақыҭақәа иаҳа анеира рзыманшәалоуп азыҳәан уи аҭыԥ алырхит, иара аизара ахьымҩаԥысуазгьы ҭбаароуп, хан ҩноуп. Изхысҳәаауа, ҳанлеи ажәлар еизахьан, иаҳԥылеит, аизара иалагаанӡа аиҳабацәа, аиҵбацәа, иаҳдыруаз, иаҳзымдыруаз ауаа ааины иҳадтәалан иҳацәажәон, аизара иалагеит. Аизара иалагеит, аделегатцәа ҽазеиԥшымкәа ирацәаны иҟан, 300-ҩык инеиҳаны, азал аҿы итәан, азал даара идуӡӡоуп, арҭәра даара иуадаҩуп. Ҽазнеиԥшымкәа аԥсуа делегациагьы ԥыҭҩык убас ирацәаны еицын. Ҳара апарламент, ҳделегациа, аҩныҟатәи аусқәа аминистр ахаҭарнакцәа, арепатриациа анапхгаҩцәа, аҩызцәа аус рыцызуа, нас аинтеллигенциа ахаҭарнакцәа иналак-ҩалакны, дара иҟарҵаз ааԥхьарала инеит, 40-ҩык ҳаиҳазар ҟаларын ҳара Аԥснытәи инеиз мацара. Изхысҳәаауа, аизара даара ибзианы еиҿкаан, аизара мҩаԥигон уаанӡа напхгара зызуаз афедерациа, Ашәба Џьенгиз. Ҳара аԥхьа инаадыртны ажәа са исырҭеит, Аԥсны ахаҭа аҳасабала. Ари Аҭанур Аҟәысба, анцәа ижәдыруа иоуп, кырынтә даахьеит, дцахьеит, аиҳабыра, апарламент аҿы зехьынџьара азҵаарақәа ықәиргылон, ҵара змоу даара иҟәышу ԥсабаратә уаҩуп. Ҩынтәгьы далырххьеит афедерациа аиҳабыс. Изхысҳәаауа, абри иџьабаақәа ҳхаҿы иааганы, апарламент ахьӡала аҳаҭыртә шәҟәы изаҟаҳҵеит. Апрезидент хазы аорден Ахьӡи Аԥшеи ахԥатәи аҩаӡара указла ианашьан. Абарҭқәа ажәлар ираҳауа инапы иаҳаркит, ҳамҭақәакгьы ҳаман, урҭгьы ҳшеит. Нас ацәажәара ажәа сырҭан, исылшоз ала издыруа зегьы ҳаицәажәеит, сцәажәеит. Ашьҭахь сацәажәарақәа аҟан, алхрақәа иахь ииасаанӡа дара иқәгылаз акандидатцәа ажәа рырҭон, аԥхьа ҩыџьа ақәгылан, Бганба Аиуа, Орал Џьенгиз-иԥа. Џьенгиз Бганба даара иҟәышыз, даара аҵара змаз, згәы былуаз уаҩын, абра аԥхьатәи Аԥсны иааз аделегациа дрылан, уи аахижьҭеи уи иахь даҽазныкгьы даахьан, исхысҳәаауа, уи иԥа иоуп, ԥсышәала цәгьала ибзианы дцәажәоит, дбизнесменуп, уагьы адырнахь еиҳабуп, Аԥсны аганахьгьы, исхысҳәаауа, уи инагоу уаҩуп, уи аӡәы, иагьи еиҳа қәрала дыҷкәыноуп, Махариа Мураҭ, уи Аҟәысба ихаҭыԥуаҩыс аус ициуан, ԥышәа, нас, уигьы имоуп, егьигьы ԥышәа имоуп, ҳәара аҭахума, аԥышәагьы имоуп, алшарагьы имоуп, абизнесгьы даҿуп, згәы былуа, даара згәы былуа ҷкәыноуп. Изхысҳәаауа, абарҭ аҩыџьа ақәгылан, зажәа рхаҭа-хаҭала иқәгылан, рпрограмма рҳәеит, изеиԥшроу зегьы, иаҳҳәап, Абгымба ипрограмма инеиҵыхӡаны, ибзианы, иҭырцәацааны иҟаҵан, егьи иааркьаҿны, аха уигьы даара ибзианы игәаԥхартә иҟан иқәгылара. Ажәакала, маӡалатәи абжьыҭирала далхын амаҳариа ҷкәын. Изхысҳәаауа, нас уи акраамҭа иадхалеит, аҽны уа иҳархәлеит. Зегьы ианалга ашьҭахь Стамбулҟа ҳгьежьит. Аԥсны ахаҭарнакра Стамбул иҟоу Ибрагим Аҩӡба деиҳабуп, идемонстрациа иара ааԥхьара уахь иҳаман, иара усгьы ҳнеирц ҳаргьы иаҳҭахын. Ҳнеит, ҳахьнеиз, уа инаԥхьаны ҳтәы арепатриациа аиҳабы Вадим Ҳаразиа, иара иҩызцәа, адәныҟатәи аминистр, ҳтәы хаҭарнакцәа, иара ажәытә еиҳабыс иамаз Аҟәысба уа дыҟан, ҿыц иалырхыз дыҟан, ажәакала, абас, убрагьы ҳтәала ҳамҭақәак ранаҳшьеит, ҳаицәажәара даара еиҵыхны имҩаԥысит. Иқәдыргылоз азҵаарақәа дара ирҭаху, ирыгу, ҳҽырбарц шрыҭаху, еиуеиԥшым ҳаԥхьа аусқәа ҳаԥхьа иқәдыргылеит. Еиҳаракы апаспорт. Апаспорт, 2000-ҩык апаспорт рыман, аҿҳәара нҵәеит. Ацкы ҳазрымҭаӡац уажәыгьы, убригьы аҭыԥ ақәҵашьа ҳақәымшәеит. Уи лассы иҟаҵатәу усуп. Апаспорт рымамкәа арахьгьы изааӡом, ус иҟоуп. Уи адагьы егьырҭ измамгьы изҭахугьы ус дууп, даара ус дууп, уи зегь раԥхьа иргылан ҳхаҵгылозароуп, аха ҳара ара ҳаилыхра нымҵәеит, ишыжәбо еиԥш, иаарласны иӡбатәуп уи азҵаара. Уи адагьы ганк ибарц азыҳәан ацҳа хҵатәуп, амҩа ҟазароуп, изҳәаз еиԥш, уи ыҟамкәа ишуҭаху унеиааиуа, наҟамла аусура цәгьоуп, аибабара цәгьоуп, убри аҟынтә уи азҵаарагьы ҳалацәажәеит. Уи уеизгьы-уеизгьы ефир ахь ишәмышьҭыргьы ҟалоит, исҳәогьы шәнахәаԥшла. Ӡбоуп амшын аганахьала аус, аӷба аус ӡбоуп. Егьырахь ари џьоукы Қырҭтәылеи Ҭырқәтәылеи ақәшаҳаҭра рымоуп. Уажәы Ҭырқәтәылантәи ауаҩы дцозар, Аԥсны даауама, иара далсуама, Ҭырқәтәыла азин имоуп, ԥықәслара имаӡам, аха дара изларҳәо саргьы издыруеит, ирымҳәаргьы, ҳара ҳҳәаа ҿоуп, абра ҳара иаҳзымыӡбеит, иааҳашьҭроу Қырҭтәылантәи иааит ҳәа, Ҭырқәтәылантәи дарала иааиуазар, ҳара иабаҳбархо, иааиуа иаҳдыруа роуп, ҳашьцәа роуп, аха еиуеиԥшым ахәыҷык аилибакаарақәа ҳамоуп аҳәааҿы, уи азҵаарагьы ӡбатәуп. Ус иацәоуп, нас аҿар аиҭанеиааира, ара Иузџье ами, ауниверситет аҿы акафедра, аԥсуа бызшәа акафедра аадыркырц ргәы иҭоуп, уигьы аус ӡбоуп. Уахь аҵара аӡәы днеиуама, устәи ҳа ҳахь ара рҿар ааиуама, реиҭанеиааира, абарҭ азҵаарақәа рацәаӡаны ҳрылацәажәеит. Ҳаицәажәара даара ибзиан имҩаԥысит. Саргьы нас абри ҳҭоурых хәыҷык, абызшәа иазку аусумҭақәа сымоуп, аҭоурых иазку ыҟоуп, егьи. Ихьанҭоуп бжьцырак, усгьы аидарақәа ҳаман, аха Убригьы згеит, Аԥсны альбомқәа ҳгеит, урҭқәа ирзаҳшеит. Ашәҟәгьы убра Аԥсны ахаҭарнакра ахьыҟоу убра инаҳажьит. Иагьзҭаху дааԥхьаларц азыҳәан, егьи ҩымш-хымш рыҩныҵҟала аиҭагара идеиагьы цәыргеит, ара ҳаиҭҳажьуеит, ҳаиҭаҳгоит, шәзыҟаҵозар, ахазына, еиҳарак абри ахәбатәи атом, 12-тәи аҿатә ҳҭоурых еизгоу, егьи зҳәаз еиԥш, уигьы ус акы ҳәауа иаԥаҳшьеит. Ахәбаҽха Стамбул адорнахьи аҿы аиқәшәара ҟалараны иҟан, иҟалеит, уахь ҳцеит зегь, уа иҟазгьы, иҟамызгьы, Ҭырқәтәыла ахы аҵыхәа аԥсуаа хаҭарнакцәагьы алахәын, Стамбул Владислав данаҟаз, дахьаҟаз, абри дахьныкәашаз аҭыԥ ауп. 300-ҩык еиҵамкәа ауаа ыҟан, аҿар ыҟан, аиҳабацәа бзиақәа ыҟан, зҳәаз еиԥш зегьы даара ҳаҭырла ҳдыртәеит, чеиџьыка ыҟан, иуҳәар уҭахума, ну, гәыблыла аибаныҳәара ыҟан, аидныҳәалара ыҟан, кыраамҭа ҳаидтәалан, аҿар ашәа рҳәеит, икәашеит, зҳәаз еиԥш, дасу ҳажәлантәқәа ҳбеит, са сыгәырҿиаагьы збеит, иааит, харантә иааит, убас даара гәаартыла, гәыблыла имҩаԥысит ари аиԥылара. Ишыжәбо еиԥш, саргьы иааит, абра Владислав дкәашахьеит рҳәеит, уаҳа еиҳабык аба дымкәашац, укәашароуп ҳәа сыркит, изымуит, абааԥсы, ҟашәымҵан, сҳәеит, сҳәеит, аха изышәҭаху скәашан, сара ҳазцаз аус аӡәгьы игәалашәаӡом, иалацәажәаӡом, абри еимырҟьо ирыманы идәықәуп, даара аԥхьа сгәы иалсит, иаша уасҳәап, абри ашәуаа роуп убри иҭазҵаз. Ҭанымҵаргьы ҟалон, аха нас иҟаз, аҭаҳмадцәа шыкәашогьы рбааӡаз, ишԥаҟаҳҵари? Иазхысҳәаауа адырҩаҽны Анкара ҳцар анҳа. Иуеиԥшым гәаанагарақәа ҟалеит, егьит хәыҷык аԥырхагақәа иаан, аха ҳделегациа ҳаицҿакны шыҟазаалак ҳцоит ҳҳәеит ҳара. Шарԥазӡа ҳгыланы 4-5 сааҭ уцароуп, ҳцеит Анкара. Уа ҳнеиаанӡагьы ҳшнеиуаз рдыруан, уа ишыжәдыруа еиԥш ҩыџьа аԥсацәа апарламент аҿы депутатцәас иҟоуп, Ешбеи Папбеи. Ешба дақәымшәаӡеит, аха Папба икабинет дуӡӡа имоуп, уи даара авторитет ду имоуп, амала оппозициаҿ дыҟоуп, аха ҳаҭыр иман дыҟоуп, дуаҩ ҟәышуп. Даԥсуа хаҵаҵәҟьоуп, ижәдыруеит, амни уаҳа имҵаргьы ԥсҭазаараҿы, Аԥсны аҭоурых аҿы дынхоит ҳәа сыԥхьаӡоит, абри алхраан иааиҵаз азы. Иара ҳадиԥхьалеит Ҭырқәтәыла аҭырқәцәа депутатцәас иҟоу хҩык раҟара уа ҳаштәаз иааит. Урҭ ҳаицәажәеит, нас аҽа, ҽаџьара, ушьҭа ҽа партиак иатәу депутатцәа рахь уахь ҳцеит, уахьгьы иара дасны иаргьы амҩа аартит, уи ҳахьцозгьы Асҭамыр уи зны мчаԥымшла Москва еибадырит ҷкәынак, депутатс иҟоу, ҷкәына нагак, абри Кавказтәи апроблемақәа, егьиқәа зегьы инапы иҵаны иахҭныцәажәо, иахныҟәо иакәын, егьин, ҩынтә-хынтә иҳәахьан, аха ҳара ибаҳдыруаз. Уи иҿы уа аиқәшәара ҟалеит. Уа ҟабардатәи адепутатцәа ақәшәеит, уа ақәшәеит. Иара ихаҭа дшаԥсыӷзаап, иара Асҭамыргьы издырӡомызт, шьҭарала шаԥсыӷуп. Абри азинхьчареи ахыхьчареи акомитет дахагылоуп. Даара еилҟьоу, иҟәышу, даара ҷкәыноуп, изхысҳәаауа, уа ԥыҭҩык еизеит. Ацәажәара уи еиҵыхӡаны ацәажәара ҳаман. Ишхәыцуа, ҳара ҳаззааиз, ҳахьеиқәшәақәо даара ирацәоуп, рхыԥша дууп, уа иҟоуп, дара рымаҳәцәа ыҟоуп, рабхәындцәа ыҟоуп, седр рҩызцәа ыҟоуп, уаҳа аҽакы ҳампынҵаргьы иара ус даара идуу агәыԥ апарламент, Ҭырқәтәыла апарламент аҿы иҳамоуп ҳәа ҳәартә ыҟоуп. Насгьы раԥхьаӡа акәын ҳҭоурых аҿы, са исыздырам, зны шахҭыск, раԥхьаӡа акәын аԥсуа депутатцәа абри ахыбраҿы шьапы еихыргеит. Уи апарламент ҳа ҳахьыҟоу жәбоит, Уи иаҵанакуа адгьыл хыбрақәа шаҟа ыҟоузеи, ну, сыздырам, шаҟа гектар ыҟоу. Иара убраҵәҟьа апрезидент ихангьы убра иҟоуп. Хазы иҟоуп, иара апарламент ахан имоуп, иара идҳәалоуп азыҳәан. Изхысҳәаауа, даара ҳаиқәшәара ҳзыҳәан гәышьҭыхган, игәыҟаҵаган, даара аԥеиԥш амоуп уи еиҳаибабара, излаҳарҳәаз ала, дара рхала Аԥсны азхаҵара азҵаара апарламент знык ҩынтә ишьҭырххьеит. Иахьа уажәыгьы азҵаара ыҟоуп, иқәгылоуп. Нас еиԥшым ахҭысқәа имҩаԥысуа ракәымзар, шьҭа уажәраанӡагьы ҳазхарҵахьазаарын, аха ак еиԥшьоуп ԥсҭазаараҿы. Уа зегьы ҳара иаҳҭахыз акәамаҵамақәа зегьы ҳмаҳазаргьы, уи ҳаҳаит адырҩаҽны. Адырҩаҽны иҳаҳаит. Адырҩаҽны Стамбул ҳанаа, партиа, ицырдыруа Ҭырқәтәылатә партиа Ватан, уанӡа шәаргьы ишәгәалашәоит, ижәдыруеит, делегациа еицны Аԥсныҟа иаахьан, арагьы ҳаицәажәара даара иҟан, уа Кипртәи аҷкәынцәа ахаҭарнакцәа, аиҳабыра змауаз, апарламент ахаҭарнакцәа рыцын. Уи аахижьҭеи аимадара ҳабжьоуп, Асҭамыр ибзоурала иара абжьаҟазара, абжьацәажәаҩ хадас дҳамоуп, изхысҳәаауа. Абра ҳаарԥхьеит, ачынуаа уа илахәын, аполитикцәа уа илахәын, ажурналистцәа наԥхьан, иара Кипр ахаҭа ахаҭарнак уа дыҟан, актив, иара апартиа актив зегь уа иҟан, аиҳабы, уи аиҳабын, иареи сареи ҳаибадыртәеит. Ари ишиашоу ефир ыҟоуп ҳәа ҳаҟаӡамызт, аиаша шәасҳәозар, ҳцәажәон, амала убыс гәаартыла, ҭаацәашәала абра ҳаитәан, ҳаицәажәаргьы ус ҳзымеицәажәар ҟаларын. Иаҳзымдыруаз аполитикаҿы акәамаҵамақәа, сара салан исҳәаӡом, аха даара иаҳзымдыруаз акыр ҳаҳаит. Аполитикаҿы иахьа иҟоу уаҵәы иҟам аҭагылазаашьа лассы-лассы рҽеиҭаԥсахуеит. Ҭырқәтәыла иахьа ҳәынҭқарра дууп. Ҳәынҭқарра дууп, зылшо ҳәынҭқарроуп. Ихатәы ус политика мҩаԥнагоит. Урыстәыла иара иахьа даара еизааигәоуп. Убри реизааигәара дара иақәгәыӷуеит даара. Урҭ реизааигәара, реибабара ҳа ҳзыҳәаны мҩаартыгоуп исыԥхьаӡоит, уи ҳхы иаҳархәароуп, уи са иҟанаҵы, аринахысгьы реибабара бзиахап ҳәа сгәыӷуеит, аха дара рыжәҩа еибыҭан Кавказтәи аполитика дара имҩақәырҵоит, еиуеиԥшым амодельқәа аҟоуп, зегьы ҳәара аҭаху, аха ишыҟазаалакгьы ҳазхаҵара аперспектива ааигәоуп. Ааигәоуп, Ҭырқәтәыла уаанӡатәи ҳара ҳаизыҟазаашьа рдыруеит, ҳәарада, са санаҿу, 16-тәи, 17-тәи, 18-тәи шәышықәса, ҳаргьы иаҵшьны иаҳҳәеит, аԥсуаа рлагала, дара ҳаҭыр ҳажәлар ахьрыдыркылаз, ҳажәлар абас иахьныҟәыргаз, иҭабуп ҳәа захьакәзаалакгьы ҳахьеиқәшәоз, ажәлар ахь рхы рханы, аиҳабыра ахь рхы рханы иаҳҳәон. Иаха егьа ус, уи инаваргылан, аԥсуаа иара иахьатәи ареспублика ашьақәгылараҿы рлагала шдуу, уи аӡбахә наҵшьны иаҳҳәон. Изхысҳәаауа, абарҭ зегьы неидкылан уахәаԥшыр, ихеибарҭәааны, гәыӷра, даара гәыӷра ду ҳнаҭоит. Ҭырқәтәыла ари ҳәынҭқарра дууп, ара иаҳзааигәоуп, ҳаигәылацәоуп уҳәартә иҟоуп, ҳажәлар рыбжьаҳара уа иҟоуп, Урыстәылеи дареи реизыҟазаашьа бзиоуп, иахьа еиӷьу саргылазаашьа сара сыхәҭа ахь исхаан исымбаӡац, аицәажәаразы, аизааигәахаразы. Егьи нас официалтә аиҳабыра, нас зны ирҳәо, иахәҭоу зны ирҳәоит, аха иахьагьы знык исҳәахьеит, зегьы исҳәахьеит, дара ирҳәан еиԥш, официал рымҭакәа, маӡа-аргама, ҳажәлар ирыцхраауеит, амҩа рырҭоит, раара иаԥырхагам, рҵара иаԥырхагам, акы ааҳартуеит рҳәар, иаашәырты рҳәоит, акы иаԥырхагамкәа абас иаауеит. Гәыла-ԥсыла ҳазхаҵара ишазхиоу уи сыхәҭаахь зегьы ҳагәра ҳгеит. Насгьы ари Кипрҟа ҳцараны ҳаҟан, ҩыза зҵаарак шәҭиуазар акәхап. Ҳцарын, уи ҳара иҳаӡбаз ала, аха аԥхьарагь ҳаман, аԥхьара ицәажәахьан, зегьы иҟан, аха ҳанлеи, нас ҳазҭаху егьи, аҭырқәцәа дреиуоума, ҳтәқәа дреиуоума, иахәаԥшит ара, НАТО аӷбақәа зегьы амшын еиқәа иҭаланы иҟоуп, Америка иӷбақәа инеины иҟоуп, ақырҭқәа дареи арратә ҽазыҟаҵара иаҿуп. Уажә ҳара ҳоблигациа ҳаманы Кипр ҳцар, Кипр еимактәны иҟоуп. Уи џьык ианааломызт ҳәа ирыԥхьаӡеит, ҳаргьы ҳаԥхьаӡеит, ҳаиқәышаҳаҭны иаанҳкылеит, аха абри ҳаиқәшәараҿы иара Кипртәи адәныҟатәи аусқәа рхаҭара игәы даҟан. Уи зегьы ибоит, иаҳауан. Нас, ишԥашәасҳәари, амодельқәа иаҳҳәап, Урыстәыла, Ҭырқәтәыла Крым азханаҵар, Урыстәыла ахы шԥамҩаԥнаго, Кипр азхарҵару ҳәа ус иҵаауан, џьоукы, ҽа џьоукы, ара Аԥсны азхаҳҵар, Аԥсны Кипр азханаҵару, ну, зегьы еидҳәалоуп, нас аполитикаҿы еидҳәалоуп, анапи-напи еибазҩуа шырҳәо еиԥш, уҭа-сыҭа ишьҭазароуп, ус иҟоуп ԥсҭазаараҿы. Унсоума, арсоума, ишԥашәасҳәари, зҵаарак ҳаҩымсит ҳәа сыҟоуп, хра злоу зҵаарак ҳаҩымсит, даргьы аҩымсит. Безусловно, надо поблагодарить в первую очередь, наверное, господина Перинчека, который сюда приехал 2 года назад. Мы здесь подписывали соглашение, план работы выстраивали, и по этому плану уже какие-то события сбылись. И будем надеяться, что весь этот план будет реализован. Значит, для нас самое важное в этом плане будет признание абхазской государственности со стороны Турецкой Республики. Дальше, значит, и, наверное, с другими странами региона. Мы будем к этому стремиться. Я бы хотел отметить несколько вещей, они очень интересны. Валерий Еремеевич сказал о двух кандидатах, которые выступали, которые избирались, да, на пост главы Федерации абхазских культурных центров. Это, с одной стороны, конечно, хорошо, что это демократично, но мы можем вспомнить, как у нас все это начиналось во время выборов, когда появились альтернативные выборы с 4-го, с 5-го года, да. Даст Бог наших братьев в диаспоре уберечь от всех событий, которые имеют место быть вот благодаря альтернативным каким-то выборам. Но оба достойнейших человека, один из них, за него проголосовало больше, чем за второго. Обоих мы знаем, обоих знают в Абхазии. Я знаю, что и широкой общественности они достаточно известны. Будем надеяться, что и дальше продолжатся наши контакты и отношения будут развиваться. Но как бы это правильнее сказать, чтобы быть услышанным, правильно понятым, да? Для меня, например, работа по турецкому направлению, это не значит только работа с абхазской диаспорой, потому что, безусловно, все это понятно, и, безусловно, абхазская диаспора — это один из, скажем так, проводников абхазской политики в Турецкой Республике. Но мы должны выходить, как мне кажется, и на политические круги стран, где проживает наша диаспора, и продвигать, конечно, вопрос признания своей государственности и независимости, установлению официальных, да, дипломатических отношений. Ну, вот еще раз подчеркну, может, без ложной скромности, Валерий Еремеевич, надо отметить, это первый спикер абхазского парламента, и мы вместе с ним, как депутаты абхазского парламента, это, безусловно, историческое событие, как бы к этому кто ни относился, это визит абхазской делегации, значит, к своим коллегам в турецкий парламент. И еще раз повторюсь, безусловно, там есть представители нашего этноса, это сегодня оппозиционный депутат Бганба, Пабба, то есть Энгин, но это один из самых больших патриотов, проживающих в Турции, патриотов абхазского государства. И когда мы говорим оппозиция, мы не должны говорить, мы должны сказать, что это не против кого-то настроенный человек, это внутритурецкие дела. У нас здесь тоже есть и власть поддерживающие, и оппозиционные депутаты, но мы знаем и о его контактах и с нашими коллегами в России, да, там проговаривался ряд вопросов. Безусловно, мы еще встречались и с представителями правящей партии, это тот депутат наш, шапсугский брат, как оказалось, возглавляющий комитет по обороне и безопасности в Турции, очень серьезный депутат, являющийся главой парламентской группы дружбы между турецким парламентом и Государственной Думой Российской Федерации. Он вот и такой пост занимает. И он привёл ещё пару депутатов, являющимися тоже вот представителями правящей партии. И много чего интересного мы смогли там обсудить. Валерий Еремеевич достаточно подробно рассказал, но я тоже со своей стороны могу отметить, что планируются и визиты в будущем на территорию Абхазии наших коллег из парламента Турции, и какие-то мероприятия уже были обговорены, даст Господь, мы все сможем поучаствовать в них, да, на территории Турции. То есть мы вот какие-то уже и конкретные вещи смогли обсудить. Более того, я бы хотел, конечно, рассказать и вот встрече, которую организовала партия «Ватан». Они собрали пресс-конференцию, скажем так, на которой Валерий Еремеевич и мы, и сам Догу Перинчек отвечали на разного рода вопросы, которые интересовали, скажем так, турецкое журналистское сообщество. И ещё раз повторюсь, выражалась готовность и, значит, подписание соглашений между нашими телевизионными каналами и турецким каналом. Я надеюсь, что мы эту работу, которую начали год назад, из-за пандемии не смогли реализовать до конца, но в новом году очень надеюсь, что появится передача, которая будет транслироваться на 80-миллионную турецкую аудиторию. И должен отметить, что, Валерий Еремеевич, прямо в ходе заседания сегодняшнего нашего вот поступило сообщение, меня сегодня приглашают в 12 часов ночи в прямой эфир, будет переводчик на шоу турецкое политическое в онлайн-режиме, поучаствовать, рассказать о наших намерениях, ну, о нашей поездке и так далее. То есть мы двигаемся, и очень надеюсь, что кто бы нам ни пытался какие-то палки в колёса вставлять, нам, когда я говорю не лично нам, а нашему государству, обратного пути нет, есть просто один путь, и надеюсь, что вот эти все страны, вокруг нас находящиеся, и наши соседи в том числе, всё-таки осознают, что всё, новая жизнь, новые реалии, их надо признать и выстраивать добрососедские отношения. Там очень разного рода вопросы поднимались, и в том числе, да, которые интересуют сейчас вообще в наш регион в целом. Это вот платформа 3+3, которая обсуждается на самом высоком уровне, идея руководства Турции, которая была предложена и поддержана и Ираном, и Российской Федерацией, Азербайджаном. Вопросы есть по Армении и Грузии, соответственно. Но, к большому сожалению, об Абхазии там никто не говорит и не упоминает. Но, ещё раз повторюсь, мы будем стараться, добиваться, если это будет, эта площадка, каким-то образом быть там представленными, если нет, то будем реализовывать с нашими друзьями через их связи с другими вот странами региона альтернативные площадки, где абхазское мнение, абхазская позиция как независимого государства будет представлена. Я думаю, что впереди много работы. Не знаю, что мы успеем. У нас времени не очень много, да, как у нынешнего созыва парламента, но как бы то ни произошло, я думаю, что в этом плане должна быть преемственность у нас, будь то будущие наши коллеги какие-то, которые изберутся в следующий парламент. Очень надеюсь, что эта работа будет иметь продолжение.